persaingan ekonomi. Segala-galonan ado di ate dunia nangko, yo pitih nambah kuasa. Nasal bisa jadi benar, mana bisa jadi salah. Itu depiti dua. Kare basi yo kare pulo hidiko, tak kue iman mungkin banyak orang ilo. Kare basi yo kare pulo hidiko, tak kue iman mungkin banyak orang ilo. Makanan nganggo nan bagatan tulah nyawa kuaso. Nan bansai ajo taino, nan kayo disanyong bacando radio. Bai itu hidup di zaman kini, karehnyo persaingan ekonomi. Segala-galonan ado di ate dunia nangko, yo pitih nambah kuasa. Nasal bisa jadi benar, mana bisa jadi salah. Itu depiti dua. Kare basi yo kare pulo hidiko, tak kue iman